Ah, sellomp 'ta piv zo aet d'an Anaon. Yann an Tortez, 60 vloaz. Ha n'on ket souezhet kement-all an eus lonket 'pad e vuhez. Ma Doue d'e bardon eo. Piv zo aze? Me eo, Jakez. Ah? Tont dir an aod emaon. Aha. Ya. Seul 'ta piv? Gwilhou ivez? Ya. Petra deus d'ober amañ ken abred all? N'eo ket sonet c'hoazh galv kentañ an organ-bred? Ha? Ha? Penaos emañ ar jeu ganez? Mat ar jeu ganez, Jakez? Ma ya koulz ganez, Gwilhou. Ah, ya, ya, mat a va. Ur banne eo ganez? Ah, ya va. Oh, Ya, ya, ya. Petra? Sur. Allez, drinkomp. Pas difeu. Non. Mat. Ma eo mat ar bed ganez neuze. Eh, Petra? N'emañ ket Katellig e gêr? Katellig? Ya. Ah, n'emañ ket er gêr. Non. Oh, hep dale neuze e vo distro bremañ. Hep dale? Ne gav ket din. Hein? Aet eo da Gemper gant an train eizh eur. Ha ne vo ket distro a-raok c'hwec'h eur d'abardaez. C'hwec'h? Ha? Oh, kar dipitus ah! Oh, kar, kar, gwall dipitus zoken! Petra zo dipitus ha gwall dipitus 'ta? Eh, Gwilhou, abalamour da betra e pa c'hoant gwelet Gatellig? Abalamour da betra? Ya. N'eo ket an dra aes da lavaret. Abalamour... Abalamour da biv, abalamour da betra? Abalamour da c'houlenn diganti fardañ. Fardañ petra? Fardañ un tamm boued. Peseurt boued 'ta? Kig... Kig leue gant piz bihan? Ket. Ah. Kig moc'h gant avaloù-douar? N'eo ket. Oh. Kig... Kig... Kig kilhog gant fritez? N'eo ket. Oh, kig petra? N'eo ket, n'eo ket kig logour na kig kicher memestra. Nann. Oh. Nann, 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 nann. Kig ha farz. Kig ha farz. Ya. Ha gwir an dra-se n'eo ket boued evit ar gristenien. Ah, gwir eo, met. E Bro-Leon eo e vez fardet ar c'hig ha farz. Ya, gwir eo. Ya, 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 ya. Gwech ebet n'eo ket bet fardet Ar c'hig ha farz e Vro-Vigoudenn. Hein? Oh. E Katellig koulskoude. Petra Katellig? E Katellig war e menoù deus bet graet. Graet kig ha farz? Ya. Oh. Biskoazh lâran dit. Hein? Biskoazh en deus bet graet kig ha tamm kig ha farz ebet. Ah, me 'gave din koulskoude. Eh, ket ket. Eh, gouzout 'ra Katellig Poazhañ kerc'h. Gouzout a ra Katellig ober soubenn an trizailh, dour, holen ha barailh. Patre, pate kouilhoù kezeg ha brinig ragout brinig a oar ober ivez. Kig ha farz, avat, ne oar ket ober. Oh, ma Jakez, lâret 'noa din koulskoude. Petra? Lâret 'noa din Penaos he doa bet drebet? Oh, drebet marteze! Met etre drebiñ ha fardañ ez eus ur penn-abardaenn, un troc'h spontus, Gwilhou. Oh, ha me 'gave din koulskoude, me 'grede din koulskoude da vezañ. Mat eo Katellig da lonkañ kaol treuzoù hag all. Ur wech nemetken en doa bet gwelet a-dost un tamm kig ha farz. Ha e vro penaos e Gwitalmeze e Bro-Leon e oa e beg ur c'hastell-dour. Aet bet oamp o welet an Mokokadis, deuet da derriñ war reier Porsal. Ya, ya, ya. Hag er bloavezh 1977 oa. Ya. Ah, ket, ha, Jakez. E bloavezh 1973 evel Marteze. Ah, me bremañ ket, ket ezhomm da vont da geit all ken da welet ar mazout. Amañ bremañ gant an Erika amañ 'welez. Gwir eo, gwir eo. Oh, oh, oh. Eh, Katellig zoken a oa bet stanket gant ar c'hig ar fars. Ya. Tost oa e brouzelloù da greñviñ. An kaout a ra din oa boued skañv ar c'hig ar fars. Boued skañv ar c'hig ar fars? Biskoazh kement-all. Boued pounner eo, ha stoufus ha stomogus. Mat a-walc'h d'an dud gouez. Ha ne ouezomp ket petra eo boued lipous ha boued skañv a vigouterien. Ar c'hig ha farz, fallañ boued a zo er bed hag e Breizh. Ya. Fallañ boued a zebriñ? Ya. Evit lavaret en ur ger berr, biken ne vo kavet mat ar c'hig ha farz e Bro-Vigoudenn. Ya. Ma dipitus eo memes tra. Petra zo dipitus? Eh, petra vo lavaret d'an intron Bimbochet? Piv eo an intron Bimbochet? Bimbochet. Oh. Bimbochet eo an intron vras eus tont deus Pariz. O tont deus Pariz? Ya. Bremañ eus en em gavet ganti pa edon en aod, pa edon e klask kregin. Oh. O klask kregin en aod. Ya. N'emañ ket mat a-benn ganez, Gwilhou? N'ouzout ket eo dañjerus klask kregin en aod abalamour da ma'z out? Arabat dit kaout aon, Jakez, ar c'hregin-mañ ne zrebin ket anezho. Ah, ha petra 'rez ganto? Daou, gwerzhet eo d'an douristed. Gwerzhet eo d'an touristed. Na peus ket mezh, Gwilhou? Mezh? Oh, tra, tra, me 'meus ket mezh. Mezh a vez kavet beg a gouez dezho. Hag hag an intron poulpiket na petra... Boched. Petra 'neus lavaret dit? An intron petra 'neus an intron pennoched? Bimboched. Petra 'neus lavaret dit an intron-se? Evel eo e klas pelec'h he defe gellet kaout kig ha farz da zebriñ. Ha? Pell a oa a oa bet ec'h ober un droiad e Bro-Breizh hag he doa bet tro da zebriñ kig ha farz. Oh. E pelec'h avat n'he doa ket soñj ken. Pe Bro-Leon pe Bro-Kerne e oa. Ha, setu me lavaret dezhi, oh, e Bro-Kerne e oa sur, pa oa kenkoulz ar c'hig ha farz. Ya. Ha me, hi e respont din, e Bro-Kerne? Non, e Bro-Kerne ne vez ket graet kig ha farz. O, lavaran dezhi, e Bro-Kerne marteze, met e Bro-Vigoudenn a vez graet hag a vez, ha E Bro-Vigoudenn 'peus lavaret, eh? Ya, ya, laouen, e Bro-Vigoudenn. Ha me lavar, anavez emañ da vaouez hag a ra ar c'hig ha farz eus ar c'hentañ klas. Ha n'ez eus ket gwelloc'h e lec'h all. Ha piv a vaouez-se, Gwilhou? Piv a vaouez-se? D'an Katellig? Katellig? Peseurt Katellig? Non, eh, Katellig Krohen, da re dit Jakez Krohen. Ba, Katellig dit-me? Ya, justamant, da Katellig dit eo. Ya, ya, ya. Tamm inosant! Va C'hatellig dit-me ne ouez ket ober kig ha farz. Hag ouzhpenn-se, n'emañ ket er gêr. Oh, karet eo, n'emañ ket er gêr. Aet eo da Gemper da brenañ... Oh, eo da Gemper da brenañ ar vargodenn da lakaat war e goud e vije kaer ker. Ket, ket. Oh, n'oc'h ket da brenañ piano lostir da Oh, piano lostir. Ket? Ket, ket. Ket. Ket? Nann. Ma dipitus eo meus 'ta. Petra zo dipitus 'ta? Ha, e penaos a ra ma c'hig a-farz? Ober kig a-farz da biv? D'an intron Bimbochet! Pedet am eus an intron Bimbochet da zont da zebriñ kig a-farz amañ. Kig a-farz amañ? Mais ya! Amañ n'eus ket kig a-farz da gaout, na kig na farz. Ma neuze a rankin lavaret dezhi chom e gêr. Lavaret dezhi n'eus ket a gig na farz da gaout. Hag ouzhpenn a rankin lavaret dezhi, o daou, ne oar ket a vigouterien ober kig ha farz. Penaos 'ta na oar ket a vigouterien ober kig ha farz? Tra, ne oar ket a vigouterien ober kig ha farz. Petra 'ta? Na oar ket a vigouterien ober kig ha farz? Hein? Ho ho! D'an te da-unan pe lavaret din? N'emañ ket mat a-benn ganez. Te da-unan neuze? N'eus ket. Jo. Ha? Lavaret am eus dit. Ne oar ket a ne veze ket fardet kig-ha-farz e Bro-Vigoudenn. Lavaret am eus dit na veze ket drebet kig-ha-farz e Bro-Vigoudenn. Biken n'am eus lavaret dit ne ouie ket a vigouterien fardañ kig-ha-farz. Ah, hag a ouezan ober kig-ha-farz? Ba, evel-just e ouezan ober. Ato. Ha? Mat. Ha? Hag n'eus boued delikat ebet da oar a vigouterien fardañ. Ya. Ah, delikat eo ar c'hig-ha-farz? Ah, sur, ya, delikat. Ato. Ha? Ha da bet eur en deus lavaret an intron... Da greisteiz hanter en deus am eus lavaret dezhi. Met... Met petra? Met penaos ober? Ober petra? Met n'on ket ober ar c'hig-ha-farz. Kenez evit laosker ur bronn. Gant ar respect dit. Ne vo ket lavaret dezhi na oar ket a vigouterien fardañ kig-ha-farz. Eh, re lorc'hus a vefe al Leoniz hein. Ya, met penaos e reomp ar c'hig-ha-farz? Ne reomp ket kig-ha-farz. Ne reomp ket kig-ha-farz? Ha! Na reomp, ne reomp ket kig-ha-farz. Nemet reiñ da grediñ dezhi en deus graet kig-ha-farz. Reiñ da grediñ? Ya, reiñ da grediñ. Ur banne soubenn a c'holl a chom ganen abaoe dec'h. Pa deuio an intron bom bom piket, Ya, bim-bochet. Me lavaro dit, kerzh gouioù da gaet ar c'hig-ha-farz er gegin. Ha? Peseurt kig-ha-farz n'eus ket kig-ha-farz, eh? Peoc'h. Lavaret a rin dit. Ya. Ket a gouioù da gaet kig-ha-farz e gegin. Ya. Mont a ri er gegin. Ya. Ober a ri trouz gant ar gastolorin. Bon. Un trouz spontus. Ya. Ha dont da ret en ur ouelañ ha dont da lavaret spontus eo Jakez, spontus eo. Ha me, petra zo spontus 'ta? Ar c'hig-ha-farz, Jakez, ar c'hig-ha-farz. Petra ar c'hig-ha-farz, Jakez? Peogwir, petra ar c'hig-ha-farz? Skuilhet am eus, skuilhet am eus ar c'hig-ha-farz. Skuilhet 'peus ar c'hig-ha-farz? Ah ya, siwazh, siwazh, Jakez, skuilhet ar c'hig-ha-farz. Ha ne chom ganen nemet ur banne soubenn ar c'haol abaoe dec'h. Komprenet 'peus? Mont er gegin. Ya. Ober trouz gant ar c'hastolorennoù Ya. ha dont da lavaret Jakez, torret ar c'hastolorennoù Oh, ket! Ket! Ah, ket, friket a skudelloù. Ket! Skuilhet ar c'hig-ha-farz! Met n'eus ket c'hig-ha-farz-se! Oh! Sell mat da ouzhin. Sell mat da ouzhin. Mont er gegin. Ya. Ober trouz. Ya. Dont da ret en ur ouelañ. Ha me da c'houlenn. Skuilhet ar c'hig-ha-farz ganez? Peseurt kig-ha-farz? Per, ma pas ginaoueg. Oh, hey. Lavar a wechall, ret a wechall. Mont er gegin. Ya. Ober trouz gant en ur youal. Jakez, torret ar bolennoù. Skuilhet ar c'hig-ha-farz an deiz. Oh. Emañ zo ur penn skañv memes-tra. Oh. Ah, eh, echu bremañ, echu. Eh. Oh, hep dale e deuio an intron Bichomet. Kentañ gwioù da lakaat ar sili hag ar fourchetezoù war an daol. Eh, gwioù, me zo font d'ober ur sell war levrioù kegin Katelli. Ah, ya, ya, ya. Ah. Penaos treutad? Ah, penaos chom moan en ur zrebiñ mat? Ah, levrig kegin. Ah, ah, emañ zo lakaet e galleg. Cinq fruits, cinq légumes. Jean-Pierre Coff. Doue ne pardon. Feiz ha Breizh gant Lizzy. Ah, ar boued gant Patrick Hervé. Ah, penaos ober kig ha farz. Ah, helmut. Sell 'ta. Nag a draoù dibenn ar boued. Ha Katelin ne ra din nemet un tamm kig rost pe avaloù-douar fritet. Azalek hirio avat a ranko d'ober gwelloc'h peusteurenn din. Penn na treuzenn gaol. An intron Bimbochet o tont. Soñj 'peus petra ober, hein? O kar, soñj mat zoken. Mont er gegin ha taolañ ar c'hig a-fas d'an traoñ. Te, bon, echu bremañ. Ket da zigeriñ an nor d'an intron Pinochet. Bimbochet, ya. Bennozh Doue war an ti-mañ ha war an dud a zo o chom ennañ. Ha kement-all deoc'h, intron Piket. Bimbochet. Un enor bras eo din reiñ degemer deoc'h em zi. Lavaret zo bet din gant Gwilhou penaos ne oa paotr ebet d'ho kwek d'aozañ kig ha farz. N'eus ket lavaret gevier deoc'h? Kaout a ray din koulskoude ne veze ket graet kig ha farz e Bro-Vigoudenn. Oh, ar c'hontrol eo intron, ar c'hontrol eo intron. Bimbochet. N'eo ket evit en em veuliñ, intron, nemet evit lavaret. E Vro-Vigoudenn eo e vez graet ar gwellañ kig ha farz a zo er bed. Padal, al Leoniz. Oh, Leoniz, al Leoniz. Al Leoniz en deus bet laeret ar c'hig ha farz diganeomp. Evel ma laeront pep tra vat da gavont dre ma yont. Klasket eus bet zoken laerezh ar c'houign-amann digant ar pennoù sardin, ar c'hrampouezh digant ar glaziked, ar grilhed traezh digant ar petra penaos 'ta re ar bigouterien. Kazeg en deus graet bep taol. Oh, laeron a Leoniz! Oh, diaes eo din krediñ. Kristen ha pobl a zo war an douar. Gwir ar vugale d'ar Werc'hez Vari. Ur chapeled en endon hag an don all ba godell an amezog. Ma, pelec'h emañ ho kwreg? Ne welan ket anezhi. Va digarezit intron chom dichet. Bimbochet. Ranket en deus mont war-dro un inter dezhi a oa marvet en ti-mañ. Ya. Ha n'eo ket distro c'hoazh? Tra, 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 tra. An inter-se ne oa ket marv-mat c'hoazh. Pa, pa, pa oa en em gravet war c'hreg en he zi. Neuze ne vo ket kig ha farz? Oh, yo, yo, memestra. Me eo a ra ar c'hig ha farz er gêr, ha n'eo ket va c'hreg eo. Ha penaos e rit ar c'hig ha farz 'ta? Gortozit, gortozit. Gortozit en-dro. Ah, ah. Daou lur bleud gwinizh-tu a zo ezhomm. Kemmeskiñ gant laezh. Kenavez evel yod pe tanv evel lipig-tev. Ha goude, goude intron e lakaan un tamm amann, un tamm lard druz pe un tamm druzoni diwar ar soubenn. Ya, ya. Hag un tamm holen. Ha bremañ, kregiñ mat en ur sac'h lien tev. Kregiñ mat en ur sac'h lien tev. Sac'h lien? Ya, ya. Deus ta gouioù da zerc'hel roc'h. Ya, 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 ya. Ouais, tron. Ha lakaat ar farz e-barzh. Ha ur las warnañ. Na. Ha startañ ma c'hellan. Ha bremañ, tron, lakaat ar sac'h farz er pod, er pod a soubenn, ya. Ha lakaat anezhañ war an tan. Ha? Ha? Ne vez ket lakaet legumaj. Gwioù. Legumaj ne vez ket lakaet. Legumaj, tamm legumaj ebet. Legumaj ebet. Kaout a ray din e veze lakaet legumaj. Ket, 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 e vro Bigoudenn ne vez lakaet tamm legumaj ebet. Eo, e Pouldreuzig e vez lakaet piz bihan e-touesk ar farz. Piz bihan? Ya. Oh. Ya, ya. Ha kig ne vez ket lakaet? E Gwioù, kig ne vez ket lakaet. Kig ha farz? No, ket, ket, tamm kig ebet, tamm kig ebet. Koulskoude, en anv kig ha farz. Marteze, marteze, intron, tamm kig ebet, farz tout. Amañ avat, e bro Bigoudenn e vez lakaet kig forzh pegement, kig saout, kig leue, kig moc'h. Ah, ya, n'eo ket gwir, Gwioù? Eo ha, kig ya, kig lapin, kig deñved, kig raz, kig ki, kig kazh. Kig tout, tamm farz ebet. Hag un dra all ouzhpenn. Ha petra 'ta? Ha ne vez lakaet neblec'h all ebet. Petra 'ta? E koulioù kezeg. Ah, gouioù, gouioù. Koulioù kezeg, un dra dispar. Un dra all ouzhpenn intron diviniñ. Kig-houad? Ket. Kig dras? Ah, ket, ket. Kig gwaz? Ket. Kig logodenn? Ah, ket, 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 ket. Tamm ebet. Grilhed traezh. Grilhed traezh e-touez ar c'hig ha farz? Miz kozh kement all! Ah, ya, grilhed traezh, ha, Gwilhou? Grilhed traezh, n'emañ ket mat a-benn Petra lavar? Peoc'h, peoc'h, peoc'h. Gwilhou amañ e zo e dud-kaer eus Plogoff, hein. Ya. Ya. Eno e vez lakaet kregin e-touesk ar c'hig ha farz. N'eo ket ça, Gwilhou? Ya, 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 ya. Kig ha farz kregin ne vez graet eno. Amañ e poull, amañ e Gilvineg e vez lakaet grilhed traezh. Ah. Grilhed traezh, n'emañ ket mat a-benn lakaet. Grilhed traezh, ya. Ato, ato. Ar c'hig ha farz, hag al lost ar c'hazh e-barzh. Ah, ya, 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 gwir eo, ha. Hag ar farz? Penaos eo ar farz? Ya, Gwilhou, penaos eo ar farz? Dans du eo ar farz, da fin. Ah, gwir eo, hein. Ya. Du pod eo ar farz du. Du eo sur, met penaos e vez fardet? En e vez pe bruzunok? Penaos? Penaos e vez fardet? En e bez pe bruzunok? Oh, en e bez ka bruzunok. Oh, unan a zaou. Pe en e bez pe bruzunok? Oh, du-mañ vez en e bez e bruzunok. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Ya, ya. Eh, Jakez, Ya. petra eo bruzunok? Oh. Mall am eus da dañva. O, bez emañ va zeod o krenañ en va gin. Hag ar frouezh vat. Ya. O ober gillig da doulloù va fri. Oh, ya, ya. Eh, Gwilhou, Gwilhou. Eh, Gwilhou, Gwilhou. Gwilhou! Ya. Ke, Gwilhou! Kentañ da gerc'hat ar c'hig ha farz er gegin. Petra kig ha farz? Kentañ da gerc'hat ar c'hig ha farz er gegin. Ah, ya, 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 mont a ran, mont er gegin hag ar soñj hag ar c'hastell. Peoc'h, peoc'h. Ya. Allez, kentañ buan da gerc'hat ar c'hig ha farz er gegin. Allez. Ne badan ket ken gant ar plijadur. Oh, birviñ a ra ma nervennoù. Oh, grilhet traezh va Doue 'ta! Ar wech kentañ din o klevet anv eus seurt kig ha farz. Petra eo an trouz-se? Oh, oh, va Doue 'ta! Oh, Jacques! Oh, oh, spontus eo! Oh, spontus eo, Jacques! Pe, pe, petra zo spontus? Skuilhet ganin! Skuilhet ganez ar c'hig ha farz? N'eo ket skuilhet ganin soubenn ar c'haol! Skuilhet ganez soubenn ar c'haol? Ya! Tommy Moby! Faziet em eus gant bremaik. Skrivet eo bet gant Goulc'han Kervella. Setu e oa hig ha farz. Bro Vigoudenn. Gant Alan Léon Normand. Valérie Gac. Roger Picard. Setu echu an abadenn. Ar re a zo bet o c'hoari e c'hellfe dont war al leurenn marteze.